Wextê bin mewsimê havînê, wextê germê de xelkê me tên, xelkê cinûbî tên Ereb. Ereb tên ji Besra tên, ji Emara tên, ji Bexda tên. Yanî ji enhayên mihafizêt Iraqê tên. Xwe xelkê Îranê tên. Xelkê besê xeberê Tirka tên, Sûriye tên. Besê fêthînin, cew ew diyê wê xweş in. Alem qesta me ket. Saet heştê berdewam me vekiriye cihê misîfê me. Heta saet dûrê heftê, heft û nîvê berdewam e. Ema bi teqrîben ber ev havîne dest pê kire. Elhemdulillah çi teqe û ma teqe nîne. Cew xweş e, menteqe amin e û me çi mişkîle gel hîç kesekî jî nîne. Elhemdulillah teamula me xweş e li gel xelkê me yê herêmê jî û ji derveyê herêmê jî. Wextê xelkê têne em gelek ewdiya wan kîn, pêşwaziya wan kîn, wek xwişk û biratî em ferqa kesekê nakîn, an ev e pesê xeberê ereb e, an ev e kurd e, an ev e faris e. Kî camêrê bêt qesta me biketin, ser hed û çavê me bêtin, em gelek bi îhtîram û bi rêkekî delal em pêşwaziya wan kîn tên, pesê xeberê kepirin, tên rînê xwarê bi xwe îcar girin, wekî têrê saetane gropin dê tên, her saetekê rînê xwarê. Ev aveya her ya me ye ji çiyayê me yê Kurdistanê tên xwarê hemî kanî ne. Ne ku ya ji erdê Tirka de têt an ji filan bêt, ev her ya me ye her ji çiyayê me yê Kurdistanê tên xwarê hemî kanî ne tên serêk wisa boş bit û tên. Ev ave têt û çit heta deşta Teqê digihete ser Hîzilê. Bera şi çit. Berêk berê ew Hîzilî û çi ser Xabîrî wana bit êk çi Sûriye Piştî gaza vir têt Iraqê û çend. Ava tazî ye, ava avekê miqeter, paqij, hemî ava kaniyan e. Ey mala te çi ez bar nakim çi ava di vê menteqê de wek ava royê me paqij hebit bo vexwarinê. Avekî teqîm e, paqij. Xelkê me cinîk, cinîkê berê hebîn ne wekê nok e. Cinîkê berê mişekil bîn. Besê xeberê çar binê sêva bîn, çarê hilîka bîn, çar mêwêtirî bîn, çar binê têjîra bîn. Besê xeberê du bin hirmîk bîn. Ev wisa ne wek nûke cinîkê tinara ci dabîn û ê sêva ci dabîn û ev tiştê heye pêşketî nûke berê de nebî. Bes cewê berê gelek xweştir bî ji vê gavê.